Xɔfenyi nukpɔla kple enyaselawo ale míazɔ va Evenyigba TV ke eƒo ga atɔ miniti bla etɔ vɔ asieke ale be egbe dzi adrelia ƒe ŋkeke adrea gbe le ƒe akpe eve bla eve vɔ ade me ke gaƒoƒoa de be dukɔmenyadzɔ na aɖo mia gbɔ. Le ŋgɔdonyawo mea, nya sia teƒe nye dzɔme be Ghana Ŋuti Dɔwɔƒea yi nye Ghana National Fire Service wo eɖe ame kuku aɖe tso tsidzɔƒe yi tsi yɔ fũ le Kpando Gabi nutoa me. Nenema ke nya sia le hã ƒe nya dzɔme be Ghana srafowo dze kwasiɖa etɔ ƒe kamedede fefe wɔwɔ le ŋkɔa be woatsɔ awɔ dzadzraɖo ɖe dɔwɔwɔ yiwo le ŋgɔa nu. Nenema ke Nyasrɔ̃ha ƒe nyadzɔme be exɔ aɖe mu ɖe ŋutsu aɖe kple esrɔ̃a dzi yi na nyɔnua eya ƒome ale be ŋutsua etutu ɖe anyigba le agona nyakpo ŋutɔ me. Ale be woate bubu aɖewoe aɖo mia gbɔ le egbe ƒe nyadzɔdzɔ me. Ke na aɖo ŋku dzi be míaƒe megbeda yi na be nenem ƒe nyadzɔdzɔ yɔ mia gbɔ ɖom ye nye Muselin Ewe English Dictionary. Woawoe nye ame yi ku ede megbe na mí ale be enya me yi ke le enya le dzo hem va na mí. Nye ŋkɔe nye Emmanuela Noelen Dzinebi. I, I own this, but I don't know what's going on. Ghana dukɔa ƒe dzotsidɔwɔƒea yi nye Ghana National Fire Service wo eɖe ŋutsu aɖe ƒe kuku tso tsidzɔƒe aɖe yi etsi eyɔ fũ le Kpando Gabi le Volta ŋutɔ me. Ale be Ghana National Fire Service dɔwɔƒea egblɔ be dzotsila yiwo tso Kpando dzotsidɔwɔƒea wo ekpɔ nudzɔdzɔa gbɔ nyitsɔ eye nuxaxa ƒe kaƒoƒo aɖe egblɔ be ame ɖeka ege ɖe tsidzɔƒe aɖe yi etsi yɔ fua me le Kpando Gabi MA gɔmedzesukua gbɔ megbe ale be le Facebook nyatakaka aɖe mea, dɔwɔƒea egblɔ be tsidzadza gã na tsidzɔƒea eyɔ fũ yi na nɔnɔme yiwo me afɔku va le le nutoa me esẽ ale gbegbe ale be dzotsilawo alo dzotsidɔwɔƒea ƒe dɔwɔlawo ewɔ amedidi kple eɖeɖe ƒe dɔ enumake yi na be wokpɔ nenem ƒe ŋutsu yi xɔ abidɔdzia ƒe kukua etso nenem ƒe tsi tɔdzisasra yi me etsia eɖɔ ɖo ale be emegbe wokpɔ ameyinugbea ede asi na Ghana kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒea be woawɔ numekuku bubuwo kple afɔɖeɖe yiwo hã ahiã. Tso ɣemaɣia, Ghana dukɔa ƒe dzotsidɔwɔƒea ƒoe ɖe dukɔmeviwo nu be woaɖɔ ŋu ɖo le etsidzadza gãwo ŋu dzaɣi. Nenema hã eye woxlɔ̃ nu duametɔwo be woagadze agbagba be yewoatso atso atso etsi dzɔƒewo yiwo tsi eyɔ ɖo. Nenema ke tɔsisi yi ke wole fi mawo alo etsi mɔ bubuwo dzia, womega adze agbagba be yewoatso nenem ƒe emɔ yawo o. Ale be dɔwɔƒea ga exlɔ̃ nu be etsiɖɔɖɔa ate ŋu anye nuyi mate ŋu anye nuyi ke woagblɔ ɖi o eye woa ate ŋu ahe amegbetɔwo ƒe agbe ade afɔku gã aɖe me, vevietɔ ne amewo dze agbagba be yewoato ato tɔdzisasrã yiwo me ega nyo be woato wo dzi oa, womega awɔ nane ƒe enu yawo ye wo eɖe egblɔ. Ale matsɔ ɖe na dzɔ bubu dzi na nye míaƒe nukpɔla kple enyaselawo. Ghana asrafowo dze asrafowo ƒe hehexɔxɔ gɔme kɔsiɖa etɔ̃ le Nkwanta le Oti ŋutɔme abe agbagba be woado ŋusẽ ŋutifafa aɖo dzadzraɖo ɖe dɔwɔwɔ ŋu ɖe ŋgɔ eye woana asrafowo ƒe nuwɔwɔ ɖe dedienɔnɔ ƒe ŋɔdzidoname yiwo le dodom nu na aɖe edzi woaɖe nenem ƒe nuyawo dzi akpɔtɔ yiwo dometɔ aɖewoe nye ŋutasẽnuwɔwɔ, ŋɔdzinuwɔwɔwo kple ememe dedienɔnɔ ƒe kuxiwo le nutowo me ale be woaɖe nenem ƒe nuyawo dzi akpɔtɔ. Ke dɔwɔna yi enye Exercise Starlight Stretch evelia ye nye kamedede yi ke wɔm wole yi edze egɔme le senu etsɔ yi va yia ƒe ŋkekea dzia yi nye asrafowo ƒe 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 akpe eve bla eve vɔ adea kple ƒe 2026 ƒe na ƒea ƒe akpa evelia ƒe gɔmedzedze ale be woawɔ dɔwɔna ya yi nye Ghana asrafowo ƒe agbagbadzedze atsaɖitɔe be woatu asrafoha yi xɔ hehe nyuie yi le ɖoɖo nu yi le ɖoɖo nu eye wole klalo na dɔdeasi yi ana be woate ŋu awɔ nu ɖe Ghana ƒe dedienɔnɔ ƒe nɔnɔme yi le tɔtrɔm yi le tɔtrɔm nu eyi me wole ŋusẽ dom dɔwɔƒewo dome nuwɔwɔ aduadu le kpekpeɖeŋu nana dukɔa ƒe ŋutifafa kple dedienɔnɔ me ƒe akpa aɖea woawɔe le ɣeyiɣi ɖeka me le Nkwanta kple Bawku ŋutɔawo me yi aƒo dɔwɔlawo katã nu ƒu tso Ghana asrafowo ƒe hatsotso vovovowo me be woawɔ ŋgɔyiyi nuwɔwɔ aduadu kple dedienɔnɔ ƒe bubuwo ale be afɔzɔlawo ƒe asrafoha etɔ̃a ƒe aʋafiagã yi ke nye aʋafiagã Lieutenant Michael Ena ena egblɔ be woatrɔ asi le kamededea nu be woatsɔ aƒo viɖe yiwo woakpɔ le akpa gbãtɔ me nu ƒu yi eyime wole asrafowo ƒe dzadzraɖo wɔm ɖe dɔwɔnu dzi dzi ɖe dzi le nutowo me ale be dedienɔnɔ ƒe nɔnɔme yi le fifia hã ŋusẽ yi adzra wo ɖo nyuie be woate ŋu atrɔ ɖe nɔnɔmewo nu yi ade wo dzi ɖe ŋɔdzinu yiwo le tɔtrɔm nu ye woyi dzi egblɔ be afɔku yiwo le dodom abe ŋusẽ ŋutasẽnuwɔwɔ ƒe zazɛ nyahehe nenema ke ŋɔdzinuwɔwɔ kple ememe dedienɔnɔ ƒe kuxi bubuwoa ebia be dɔwɔlawo na ayi edzi atrɔ ɖe nɔnɔmewo nu awɔ dɔ nyuie eye woanɔ klalo be yewoawɔ dɔ ɖekae kple dedienɔnɔ dɔwɔƒe bubuwo kple dumeviwo ƒe dziɖuɖu megã yiwo ku ɖe nenem ƒe kamededea ŋu. Le eƒe nyanua, hehenana ya ana asrafowo ƒe ŋutetewo na anyo ɖe edzi le aʋawɔwɔ yi ebɔ le yebɔ kple ememe dedienɔnɔ kpakple aglãdzedze dziɖuɖu ƒe dɔwɔnawo sia me eyime woado ŋusẽ nuwɔwɔ aduadu le dedienɔnɔ dɔwɔƒewo dome be woakpɔ amewo ƒe agbe kple nunɔamesiwo ta ale be Lieutenant ko Colonel na eƒo ɖe dɔwɔla yiwo kpɔ gome le kamededea me nu be woalé dɔwɔwɔ me ɖe asi kple amehehe dzidzenu kɔkɔtɔa wo me ɖe asi le dɔa katã me ale be ye wòte gbe ɖe edzi be dedienɔnɔ gagakpɔkpɔ kpɔtɔ nye nu vevietɔ kekeake le Ghana dukɔ me ye wòle be dɔwɔlawo katã na anɔ ɖe na awɔ ɖe kamedede ŋuti mɔfiamewo dzi dedienɔnɔ ŋuti sewo kple dɔdzikpɔkpɔ ƒe mɔfiame dzi pɛpɛpɛ le hehexɔxɔa katã me ye wòɖe egblɔ ale be dua ƒe dɔdzikpɔla gã na Nkwanta. Upper South yi ke nye Sir Joseph Awa Antwi edo dza ne asrafowo eye wò eɖe kakaɖedzi fia be ɖe Ghana asrafowo ƒe ŋutete nu be woa akpe asi ɖe ŋutifafa kple liƒolili nu le dugã me eye wo eƒo nya ta be yewo ɖe edzi eye wòde edzi be Ghana asrafowo ate ŋu agbugbɔ ŋutifafa aɖo te le yewoƒe nutoa me ahalé eme ɖe asi ale be ye wò egagblɔ be asrafowo ɖe yewodɔ asrafowo ɖe ŋkɔa eye yewoka ɖe edzi be dudzikpɔha ado alɔ wo bubutɔe le xe le xexe xɔxɔa katã me ale be ne woahã woate ŋu awɔ dɔ akɔkpɔ ɖe kɔnta ŋutɔa kple bɔku ŋutɔa me katã ŋu yi ke akpe ɖe Ghana dukɔ katã ŋu be wòate ŋu ayi ɖe ŋgɔgbe. Edzo le nya dzɔmadzɔme age ɖe nya dzɔŋku dzi na mi ke nye be nyɔnu aɖe kple etsuawo tsi exɔ aɖe yi ke emu me ale be nyɔnu aɖe ku eye etsua ŋutsua etutu tsi anyigba eyi woƒe aƒea emu le agona Nyankom le Ghana ƒe titina ŋutɔ me le tsidzadzadza aɖe yi edza nyitsɔa vɔ megbe eyi nudzɔdzɔ ŋlɔla aɖe yi nyadzɔŋlɔla aɖe yi ŋkɔe nye Nana Kweku enɔ nudzɔdzɔa nu ɖem ne Rainbow ƒe nyadzɔdɔwɔƒea. Eɖe eme be ƒomea ƒe aƒea enye xɔ xoxo aɖe yi me xɔtuɖaŋu gbɔdzɔ wo gãwo le ale be yewoɖe yewoɖe eme hã be eyi nyɔnua etsɔ egbɔa ese toɣliɖeɖe yiwo ɖea fu na ame le xɔ me yiwo nɔ dodom tso eƒe xɔa me gake eŋe aɖaba ƒu ɖe ƒe nu yawo dzi eye wòyi ɖamlɔ anyi ale be ke ɣeyiɣi kpui aɖewo megbea exɔa emu ɖe wo dzi ale be ta eva ɖee fia be wo ekplɔ nyɔnua yi ɖe dua duaƒua kɔdzi enumake. Afi mae wo gblɔ be le be etsyɔ megbe le ale be srɔ̃a ŋutsua yi xɔ yi le xɔa me hã hafi nenem ƒe nu ya edzɔa eya hã etutu ɖe anyigba yi ke mete ŋu zɔzɔm alo naneke wɔm o. Ale be nudzɔdzɔa ena wo ede dzesie be atsu kple asi yawo enye nutame agbledelawo eye wo wo ɖeɖe ko wonɔ aƒea me eye womewɔ woƒe ɖekawɔwɔ le dekɔnu ƒe srɔ̃ɖeɖe yi wowɔna tso blema ke dzi o. Ta woamawo womewɔ abe woɖe srɔ̃ alo womeɖe srɔ̃ ale be tso ɣemaɣia dɔ dukɔa ƒe afɔkunyawo dɔdzikpɔha yi ke nye NADMO ƒe amegãwo yi ɖe teƒea eye be yewoakpɔ nu me yewoaku nu me ku ɖe nenem ƒe nudzɔdzɔa ŋu ale be Aƒetɔ Mensah yi nye ame yi nɔ ŋgɔ na ƒuƒoƒoa na NADMO dɔwɔƒea ye ede dzesi xɔ bubu yi geɖe yiwo le nutome yiwo wode dzesi be fifia exɔtu exɔnumɔwo katã exɔtunuwo kɔ etunuawo katã wole gbegblẽm yi ke ava na be ame ɖewo ƒe agbe aga atsi nenem ƒe nu ya me ale be wo eɖe eme be nenem ƒe xɔ yawoa ele be woa agba wo ta wo ede dzesi exɔ yawo be ne woa ava agba exɔ yawo yi ke ana be amegbetɔ ƒomea na anɔ dedie. Atsɔ ge ɖe nyadzɔ bubu dzi anya be nukpɔla ƒe nyaselawo Bank of Ghana ƒe ƒe sia ƒe ƒe nuŋlɔɖiwo egblɔ be mɔɖaŋu ƒe adzodada kple agbalẽvi nyaʋiʋli yiwo ku ɖe gaɖi kaɖiwo nue xɔ aƒe ɖe nenem ƒe gadzraɖoƒea ƒe asi siwo ƒe nya me le aƒe le ƒe 2020 vɔ atɔ̃a me ale be Bank of Ghana alo Ghana dukɔa ƒe gadzraɖoƒe gã egblɔ be nya yiwo katã tso asisiwo kple dukɔmevi yiwo gbɔ gbɔ dzi ɖe ale be nenem ƒe dukɔmevi yiwo ekɔ nenem ƒe nya yiwo va wo egblɔ be edzi ɖe dzi alafa memama 40 kloe ne wo etsɔe sɔ kple eƒe yi va yi me tɔa ale be nya vevi bubuwoe nye ga. asisiwo ƒe mɔfiamewo, ŋudɔwɔwɔ ƒe megbetiti, gadede asi yiwo tsi yiwo tsi nyuie ƒe xɔxɔ sesẽ, nenema ke hã gadodo yi nu womeɖe mɔ ɖo oa kple nu yiwo wotsi dzi ɖo ku ɖe gadodo nu ye wo eɖe egblɔ. Ale be nenem ƒe nuvlowɔwɔwo le emɔ dzi yi na gadzraɖoƒe gã la ŋlɔ nya yi de 440 blaene vɔ atɔ̃ le ƒe 2025 me. Ale be le xexlẽme ma edomea, nya yiwo gbɔ wo ekpɔ le de 640 vɔ ɖekɛ yi na be wo ekpɔ nyawo ƒe agbɔsɔsɔ me yi nye alafa memama 40 kple enuvi aɖe. Ke togbɔ be nyawo ƒe le dzidzim ɖe edzi hã, Bank of Ghana yi ke nye dukɔa ƒe gadzraɖoƒe gã egblɔ be yewoawɔ nu kaba atsɔ akpɔ nu yiwo nu etsi dzi ɖoa gbɔ eye yewoakpɔ nya ƒe akpa gãtɔ gbɔ. Ale be gadzraɖoƒea egblɔ kpee be yewoawɔ afɔɖeɖeawo le ƒeawo le ƒeawo me be yewoana akɔntabubuwo akɔntabubu na anyo ɖe edzi le gadzraɖoƒeawo ye wo eyi dzi egblɔ be ele be nyaɖakawo na de dziƒo na asisi geɖe wu be woagblɔ kuku yiwo li ale be dɔwɔƒo na ate ŋu ade nunyame. Ale be Bank of Ghana yi ke nye Ghana dukɔa ƒe gadzraɖoƒe gã ɖee fia hã be le yewo le yewo yewo le dɔ wɔm kple dɔwɔƒe geɖewo ƒe dɔwɔlawo le mɔnu yiwo dzi woato aɖe ametakpekpe alo adzodada le mɔwo dzi akpɔ akpɔtɔ eye yewoana asisiwo ƒe viɖekpɔkpɔ na anyo ɖe dzi le gadzraɖoƒewo katã le Ghana dukɔ me. Amatsɔ ɖe nyadzɔ bubu dzi na mía National Council for Curriculum and Assessment yi nye dukɔa ƒe nusɔsrɔ̃ ƒe aɖaŋuɖoha ede se na agbalẽŋlɔlawo, agbalẽdzralawo, sukuwo kple ame bubu yiwo kpɔ gome le eme be woakpɔ egbɔ be agbalẽ srɔ̃ agbalẽ yi ke wosrɔ̃na yiwo dzi ɖoɖoɖoa da asi ɖo ɖoa koe woazã le sukuwo katã le Ghana dukɔ me ale be le dutoƒo nyaɖaka aɖe yi wo eɖe ɖe go etsɔ yi va yia dzia aɖaŋuɖeha eɖo ŋku edzi na akametiawo be le sukudede ŋuti ɖoɖowɔha ƒe ese yi nye ƒe 2022a ƒe ese yi ke wo eda ɖia woŋlɔ ɖia eya koe nye ese yi kpɔ ŋusẽ ɖe nenem ƒe nusɔsrɔ̃ ƒe dɔwɔnuwo dzi asi dada ɖe edzi ahaɖo aɖaŋu na suku yiwo do ŋgɔ na suku kɔkɔwo. Ale be National Council and Curriculum Assessment dɔwɔƒea gblɔ be ele be nusrɔ̃nuwo yiwo katã wo eɖo be woazã le sukuwo mea na ato dodokpɔ kple mɔɖeɖe ƒe ɖoɖowo me hafi woadzra wo ama adzra wo alo ama nenem ƒe agbalẽ yawo alo woazã wo le sukuwo me. Ele be woato dodokpɔ wo me ale be aɖaŋuɖeha ƒe enyanua nusrɔ̃gbalẽ ɖe sia ɖe yi dzi woada asi ɖoa atsɔ National Council and Curriculum ƒe assessment ƒe dadaɖia ɖe anyi yi ke nye code ɖe anɔ nenem ƒe agbalẽ yawo dzi yi ke afia be etso dziɖuɖua gbɔ ye dziɖuɖua eda asi ɖo ɖe nenem ƒe agbalẽ yawo dzi hafi woazãe alo woaƒli. Ale be nenye be ame aɖeke mekpɔ nenem ƒe code alo woƒe nɔnɔmetata aɖeke le mɔ gbalẽ mawo dzi hafi be womeɖe mɔ ne nenem ƒe gbalẽ yawo yewo ɖe egblɔ ye woƒe. Agbalẽŋlɔlawo, wo edoe ɖo ɖe agbalẽŋlɔlawo, sukuwo kple agbalẽdzralawo, nudzralawo katã kple dumeviwo, wo eƒoe ɖe wo nu be woalé ŋku ɖe agbalẽwo ŋuti nenye be woƒle agbalẽwo, nenye be koɖa mele edzi hafi woƒle oa, woagbugbɔe ale be woatsɔ nenem ƒe agbalẽwo nenye be agbalẽ ŋlɔma, woaɖi ɖo ɖa nenem ƒe dɔwɔƒea ale be woawɔ nenem ƒe dzesi ɖe edzi yi ke afia be wo eɖe mɔ be na adzra nenem ƒe agbalẽa. Ale be dɔwɔƒea hã etsɔ dzitsitsi ɖe eƒe dzesidenu zazã yi nu womeɖe mɔ ɖo oa le agbalẽ nusrɔ̃gbalẽ aɖe yiwo me to yi ke wome eda koɖawo ɖe edzi oa, wo ele to kplam ne nenem ƒe ame yewoa be woage ɖe yewo dzi ale be yewoana code alo nenem ƒe dzesi alo yewoƒe dɔwɔƒe ƒe nɔnɔmetata ɖe ɖe edzi hafi woata azĩ. Ke wo eɖe de se hã le gbeƒãɖeɖe aɖe me yi ke tso National Council for Curriculum and Assessment ƒe ŋkɔ alo dzesidenuwo dzi be woage ɖe yewoƒe dɔwɔƒea. Ke le dɔwɔƒea wogaxlɔ̃ nu be nenye be womekɔ nenem ƒe esea kɔ de dɔwɔwɔ me oa, ke yewoakɔ nenem ƒe ɖoɖowɔwɔa akplɔe kple ese nyawo ale be kpovitɔwo age ɖe nenem ƒe enya yawo me yi ke ma ade mía katã míadzo ta. Ame sia ame yi ke ne ekpɔ be yewole agbalẽwo ƒlem kɔ ne woakpɔ ade dzesi be nenem ƒe koɖia le agbalẽa dzi hafi ne yewoate ŋu aƒli hena dukɔme katã ƒe dedienɔnɔ, hena sukuviwo katã ƒe agbalẽsrɔ̃nyawo na ade ŋgɔ le dukɔ me. Ma age ɖe nya dze bubu dzi na mi, míaƒe nyasela kple nukpɔlawo. Dɔwɔlawo ƒe amegã yi nye Chief of Staff Julius Debrah bia be dukɔa na aƒo nu ɖe atike vɔ̃ɖiwo zazã nu le mɔ yi keke ta wu nu eye woagblɔ be enye dukɔa ƒe lãmesẽ eye wògblɔ be enye dukɔa ƒe lãmesẽ hadome kple ŋgɔyiyi ƒe kuxi yi hiã be woawɔ le Ghana dukɔ me yi ke akpe ɖe sɔhɛwo ŋu be woahã woanɔ lãmesẽ me. Eyi Aƒetɔ Deborah nɔ nu ƒom ɖe dukɔkplɔla John Dramani Mahama teƒe le ƒe ya ƒe dukɔwo dome ŋkeke yi tsi tre ɖe atike vɔ̃ɖiwo zazã kple asitsatsa mɔnu sesẽ nɔ sẽŋuwo nu xexeame katã ƒe atike vɔ̃ɖiwo zazã ŋkekea dzi ƒe ŋkuɖodzizã me etsɔ yi va yia, egblɔ be atike vɔ̃ɖiwo zazã yi edzi le ŋɔdzi dom na ƒomewo, nutomewo kple Ghana sɔhɛwo ƒe etsɔme yi eyi wò eyi dzi egblɔ be dziɖuɖua gakpɔtɔ ɖoe kplikpaa be yeado ŋusẽ agbagbadzedzewo ɖe atike vɔ̃ɖiwo ƒe asitsatsa manɔsenuwo ŋu. Nenema ke hã eyime wòle wole atikewɔwɔ, dɔɖɔɖo kple gbugbɔga ɖo anyi ƒe dɔwɔnawo ƒe mɔnukpɔkpɔ kekem ɖe enu na ameyiwo ŋuti nu ame yi ko ma ate ŋu adzudzɔ nenem ƒe nuyɔwɔwɔ nu ale be le Aƒetɔ Debra ƒe enyanyua, dziɖuɖua ƒe aɖaŋuɖoɖo hã eku ɖe mɔxexe ɖe enu to gadede, sukudede, sukudede me, nenema ke asinudɔwo dodo ɖe ŋgɔ le dukɔ me kple dɔwɔɖuinana sɔhɛawo me be woate ŋu adzudzɔ nenem ƒe gbevɔwo nono ye wò eyi dzi gblɔ be dziɖuɖu ya akpɔtɔ le ya akpɔtɔ le susu hem yi mɔnukpɔkpɔwo toto vɛ na sɔhɛwo to sukudede me nenema ke aɖaŋudɔwɔwɔ tutu ɖe ŋgɔ kple dɔwɔwɔ me elabena mɔxexe ɖe enu dzea egɔme tso mɔnukpɔkpɔ kple taɖodzinuwo dzi ye wò eɖe egbe ale be dɔdzikpɔlagã ƒoe ɖe sɔhɛ yiwo le Ghana dukɔ me godoo nu be woaƒo asa na atike vɔ̃ɖi zazã eye woakpɔ woƒe etsɔme ta ale be kpekpe ya kpekpea yi wo ewɔ ƒe tanyenye xexeme ƒe atike vɔ̃ɖiwo zazã ƒe kuxi nyawo nya yiwo anɔ anyi ale be kuxi yeyewo kple enuɖoɖo. ɖoɖowo katã yɔ dziɖuɖumegãwo, dedienɔnɔ ƒe dɔwɔlawo, nenema ke dumeviwo ƒe habɔbɔwo, ŋgɔyidɔwɔhatiwo, kɔnyinyi kple subɔsubɔkplɔhawo katã elɔ wo ɖe eme kple sɔhɛwo katã nu ƒu be woaga aɖo kpe ɖokuitsɔtsɔ na be yewoakpɔ atike vɔ̃ɖiwo zazã gbɔ to mɔ he ɖe enu, sedziwɔwɔ nu kple nuwo gbugbɔgaɖo anyi, nenema ke kple nuwɔwɔ aduadu yi anɔ anyi ɖaa dzi hena dukɔa katã ƒe dedienɔnɔ. Ame tsɔ ɖe nye agbe ɖe gbetanya dzɔ dzi ale be míxɔ nutsotso tso Nigeria dukɔ me be Nigeria nyɔnuvi aɖe yi xɔ ƒe 23, ƒe 23 yi nye medical graduate yi woɖe ŋkɔ na be Nnani Adaobi yi ke nye Mariam eku eyi wòxɔ abi vevie le Russiatɔwo ƒe yamenu aɖe yi ke wo eda ɖe Kharkiv, Ukraine ŋkeke ʋɛ aɖe yiwo do ŋgɔ na eƒe sukunuwuwu wɔna vɔ megbe ale be nyatakakawo eɖee fia be Adaobi exɔ abi le dziɣiɣi ƒe ŋkeke 28 gbe eyime wo egblɔ be Russia srafowo etsɔ bɔmb yiwo wo eɖe tso yame da nu da nuto nuto dometɔ ɖeka yi le Kharkiv ye ena nyɔnuvia exɔ abi vevie ale be nyatakakawo eɖee fia be wo ewɔ atike nɛ zi gbãtɔ le Kharkiv hafi wo eɖe wo eɖe yi ɖe Germany be woakpɔ egbɔ ale be wòate ŋu atsi agbe. Vɔa dzɔgbevɔ̃etɔa ye wo egblɔ be eku le etsɔ yi va yia dzi ale be togbɔ be wo ɖɔkitawo dze agbagba be yewoaxɔe ɖe agbe hã mete ŋu edze edzi o. Ale be Kharkiv dɔwɔƒea ƒe atikewɔwɔ be yunivɛsiti wo ɖo kpe eƒe kukua dzi. Wo ede bubu enu ye wo eɖoe ɖoe gblɔ be enye sukuvi tɔxɛ aɖe yi ƒe didi vevie nye be yeakpe ɖe ame bubuwo ŋu. Ale be dɔwɔƒea egblɔ kpee be atikewɔha yiwo le Ukraine kple Germany siaa wowɔ woƒe ŋutete nu be yewoaƒoe ɖe agbe gake eƒe abi yiwo wòxɔa ye ena be nɔvia etrɔ megbe. Yi wo egblɔ be ame sia ame se veve ɖe enu eye wo ewɔ nɔ mɔ kpɔm be ne wòahaya gake mete ŋu etsi agbe o. Ale be Kharkiv ŋutɔme senyalawo ƒe dɔwɔƒea hã edo akɔfanyawo ɖo ɖe eƒe ƒomea eye wo de dzesi be ɖɔkitawo ʋli eƒe agbe ta va se ɖe nuwuwu gake egblẽ yewo ɖi. Ye wo eyi edzi eɖe eme be Adaobi nɔ nu srɔ̃m le Kharkiv dukɔa ƒe atikewɔwɔ yunivɛsitia me tso ƒe 2020 me eye wo ewu eƒe dɔsɔsrɔ̃ nu le Cambridge University kple Biruni Biruni University le Turkey dua dukɔa me. Ale be nyatakakawo egblɔ be eya kple exɔlɔ̃a Fatima Huseynova ye enɔ mɔ dzi yina ɖe sukunuwu ƒe foto eɖe ge yi ke akɔ fia be yewo hã yewowu yewoƒe sukunu yi ke nye graduation-a eyime yamenua edze wo ame eveawo dzi. Ale be Fatima eku le teƒea enumake eye wo etsɔ Adaobi yi ɖe kɔdzi enumake kple abi yiwo wòxɔa. Wo eɖe eme be agana be wòa agblẽ yewo dzi gake wo edze agba be woaxɔe ɖe agbe. Ta wo egblɔ be míaƒe edze míaƒe edzidzedzea yi ke nye enua ƒe edzidzedze alo yamenuawoa woawoe ena be ame wu eve bubuwo hã wo exɔ abi yi na dukɔmevi yiwo nye amedzro yiwo ku le aʋa yi le edzi yim. ƒom le Ukraine mea, gadi ɖe di yewo edo baba ne nenem ƒe ƒomea. Ale be míaƒe nyasela kple nukpɔlawo eya kple bubu aɖewo mi se le egbe ƒe nyadzɔdzɔ me. Vɔ hafi madzi le mia gbɔa, ma agato nyadzɔdzɔ dzi na mi ake. Mise egbe ƒe nyadzɔdzɔ me be dɔwɔlawo ƒe amegã yi nye Chief of Staff Julius Debra ebia be dukɔa na aƒo nu ɖe atike vɔ̃ɖiwo zazã nu le mɔ yi ke keke ta wu nu eye woagblɔ be enye dukɔa ƒe lãmesẽ hadome kple ŋgɔyiyi ƒe kuxi yi bia nu geɖe wu ese dzi wɔwɔ. Ale be nenema ke mise egbe ƒe nyadzɔdzɔ me be National Council for Curriculum Assessment yi ke nye dukɔa ƒe nusrɔsrɔ̃ ƒe aɖaŋuɖoha ede se na agbalẽŋlɔlawo, agbalẽdzralawo, sukuwo kple ame bubu yiwo kpɔ gome le nenem ƒe nuyawo me agbalẽsrɔ̃ sukuviwo ƒe agbalẽsrɔ̃nyawo me be woakpɔ egbɔ be agbalẽsrɔsrɔ̃ ɖesiaɖe alo agbalẽ ɖesiaɖe yi ke woadzra alo woama Dziɖuɖua eda asi ɖe wo dzi hafi woawɔ nenem ƒe nu yawo. Nenema ke hã, mise le eteƒe nya dzɔme be nyɔnu aɖe ku eye eyi esrɔ̃ eye esrɔ̃ hã ŋutsua etutu ɖe anyigba eyi woƒe aƒe yi ke le Agona Nyakrom emu ɖe wo dzi le Ghana ƒe titina ŋutɔ me le tsidzadza gã aɖe yi dza vɔ megbe. Ale be míaƒe nyasela kple nukpɔlawo eya kple bubu aɖewo mise le eteƒe. Enyayɔdzɔ me. Ke nàɖo ŋku dzi be míaƒe megbe da ne nenem ƒe nyayɔdzɔ yawoa ye enye nu Select Ewe English Dictionary. Ke enya me yi gblɔ egbe ƒe nyayɔdzɔ na mi nye ŋkɔe nye Emmanuela Nuolen Chineku Mhlɔfienyi. Oh. No silence ever English dictionary. Nyateƒe. Meti dictionary akakaka azɔ hafi nipa si ke. No silence ever English dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔn nye ya. Standard a nye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo wole language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebe yeasrɔ̃ ʋegbe kura hã, Lucilius eƒe English Dictionary enyo ne wò hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi modzo ɖe aƒe o, ne edi be yeasrɔ̃ ʋegbea hã, Lucilius eƒe English Dictionary enyo ne wò ame ma. Ne le di le gbɔsɔsɔ ma ɖe ne nàƒlea, àte ŋu a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp. Afi sia afi ke nèlea, míakɔ Lucilius eƒe English Dictionary akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. Lucilius eƒe English Dictionary enyo ŋutɔ.